Cerddoriaeth yn rhywbeth ti'n cael dy ddysgu o pan ti'n blentyn bach a mynd yn trwydda chdi am dy fywyd mewn ffordd, dydi? Ar lan y môr, mae'r rhosys cochion. Ji ceffyl bach yn cario ni'n dau dros y mynydd i hel y cnau. Dŵr yn yr afon a cerrig yn slic, cwympo ni'n dau. Wel, dyna chi dric. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are grey. Love me tender, love me dear. Tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. Na ni, ydych chi'n cael i fan? O, oedd o'n amazing, honestly. Nath i gafel llaw fi, dyn oedd hi'n mynd â fi a ballu hefo'r rhythm y cân a bob dim. Dwi'n meddwl bod mae cerddoriaeth yn gallu trigro pethau yn pobl. Chos o'n i'n gweld pobl fyny fyna, a wedyn bob tro oedden nhw'n clywed rhan o cân oedden nhw'n licio, oedden nhw fatha rhywbeth yn dod i fyny yn nhw, achos o'ch chi'n gweld nhw, fatha gwynebau nhw'n dod i fyw a ballu. Oedd o just, mae'n neud rhywbeth amazing, mae'n jyst yn rhaid yn y geiriau, dwi'n meddwl. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Dwi'n hoffi fel bod ni, da ni'n neud o hefyd, mae o'n rhoi chydig o bleser i'r bobl yma, achos rhaid bod o'n bywyd eitha unig ac eitha diflas ar adegau, so mae gwybod bod ni'n neud chydig bach i wneud y bywyd yna chydig bach mwy hwyl yn deimlo braf iawn. Since my baby left me. Mae'n ma deffro rhywbeth yn penna nhw pan maen nhw'n clywed y cerddoriaeth. A weithiau wnaethon nhw fel ymateb i un cân, ond wedyn mae yna un cân fel mae gennym ni Heartbreak Hotel gan Elvis, a mae ma, ma nhw i gyd yn deffro unwaith da ni ddechrau canu hwnna, mae'n rili da. And although it's always crowded, you can still find some room where broken-hearted lovers who cry.